tek maça kaldı. Şans yok. Şu Stuttgart yenerse düşeş. Dede yine yaktı bizi. Şike var şike. 500x. Hadi be. Şifreyi veriyorum. Sürpriz ol. Seyit Bonanza. Biraz borç versene ya. Merak etme, kazanıp geri ödüyorum. Bu sefer tutturuyoruz. Bak tam şu noktasına basıyorsun. Yine yattık. Ama bir gün kazanacağım. Merhaba sevgili dinleyenler. İki zarı 10 binlik olmuş gibi hazırlandık ve bu bölümde kumarın ardındaki felsefeyi konuşmaya karar verdik. Merhaba Vino. Merhabalar. İlk sorumla başlıyorum. Kumar mantığın ve gerçekliğin inkar edildiği bir yer gibi görünür. Çünkü kumarbaz belirli oyunlarda seçim yaparken seçenekler arasında hiçbir fark yok. Ama yine de birini seçiyor. Böyle bir durumda zihin nasıl işliyor? Örneklendirelim. Bir kart oyunu olduğunu düşünelim. Büyük kartı seçmeye çalıştığınız bir oyun. Önünüze de 2 tane kart konuluyor. Objektif olarak değerlendirirseniz karar verebilecek hiçbir öncüle sahip değilsiniz. Ama yine de kendinizi karar vermeye zorluyorsunuz. İşte buradaki zorlama aslında gerçekliği inkar etmeye çalışmanın zorlaması. Böyle bir durumda 2 model öne sürebilirim cevap olarak. Bir tanesi sezgisel modeldir. Sezgisel modelde kartlara dair bir şeyler hissetmeye çalışan insanlar vardır. İşte ben sağdakinin büyük olduğunu hissediyorum. Öbürü ben soldakinin büyük olduğunu hissediyorum. Kendi içerisinde bir inanç yaratmaya, bir duygu oluşturmaya çalışır ve kartla yakınlık kurmaya çalışır. Sezgisel modelde bir gerekçelendirme yoktur. Bir illüzyon yaratılmaya çalışılır ve bu illüzyona dair inanç oluşturulur. Bu şey o zaman bizim bildiğimiz var mısın yok musun programı gibi. Acun Bey ben büyük hissediyorum. Çünkü sen böyle yapmıştın ben senin o hareketinden anladım. Ya tam olarak öyle. Sezgisel modelde tam olarak dediğin gibi. İlginç olan tarafı bu konuda konuşabiliyor olmamız. Örneğin bir arkadaş ortamında oynadığınızı düşünün bu oyunu. Siz sağdaki kartı seçeceksiniz. Hiçbir öncülünüz yok. Boş bir inanç yarattınız. Arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Yok diyor yani sen sağdakini seçme soldakini seç. Bence soldaki diyor. Ya nasıl sence soldaki? Senin temelsiz inancın nasıl benim temelsiz inancımdan üstün olabilir? Bana bu öneride sen neye dayanarak bulunabiliyorsun? Nasıl bir karşılaştırma yaptın? Nasıl bir akıl yürüttün de bir yargı oluşturdun? Biz bunun üstüne konuşabiliyoruz. Aslında hiçbir şey üstüne konuşuyoruz. Sağ ve sol arasında hiçbir şey yok. Ama yine de bunun üstüne bir konuşma yürütüyoruz. Sezgisel model baştan aşağı gerçekliğin inkarından oluşur. Mantığın inkarını da gerekçelendirme modeliyle öne sürebilirim. Gerekçelendirme modelini de şöyle görüyorum. Algının seçtiği örnekler kullanılıyor. Örneğin kurpiyer kartları koyarken masanın üstüne sağdakini koyarken soldakine göre daha çok oyalandı diyor kumarbaz. Bunun için diyor ben sağdakini seçiyorum. Demek ki bana bir mesaj vermeye çalışıyor. Ne oldu? Aslında var olmayan bir gerekçe, gerekçeymiş gibi kabul edilip seçim yapılmaya çalışıldı. İlgisiz verilerle nedensellik kurulmaya çalışıldı. İnsan bunu sadece kumarda değil her zaman yapar. Belki evrenin anlaşılabilir olması için düzenli olması gerektiğine inanıyor insan ve her şeyi deterministik olarak çözmeye çalışıyor. Gerekçelendirme modeli var olmayan nedenlerden yola çıkarak bir olguya cevap bulmaya çalışmaktır. İnsan eğer bir mantık makinesi olsaydı ve gerçeklere uygun hareket etseydi bu durumda aslında hareketsiz kalması gerekirdi. Burada seçim yapabileceği hiçbir öncüle sahip değil. Ama belki düşünme tarzını değiştirmeliyiz. Hangi modeli kullanırsa kullansın insan burada bir eylem yapılıyor ve bu eylem bir şey uğruna yapılıyor. Aristoteles Nikamokasa etiğin başlarında şöyle bir uyarıda bulunur. Eylemlerden, seçimlerden, tercihlerden bahseder. Gene de der amaçlarda kimi farklar var gibi görünüyor. Kimi amaçlar eylemlerin kendileridir, kimi amaçlar da eylemlerden ayrı bazı eserlerdir. Şimdi bu seçimde senin amacın seçim yapmak değil, seçimden sonraki sonuca ulaşmak, yani doğruyu bilmek. Sen bu seçimi kazanmak uğruna yapıyorsun. Dolayısıyla senin motivasyon kaynağında bu kazanmak uğruna yapılmak. Yani buradaki seçim mevzusunda senin hareket etmeni sağlayan şey
amacının eylemin gerçekleştirilmesi değil, eylemden ayrı bazı sonuçlara ulaşmak istemen oluyor. Peki o zaman sonraki soruma geçiyorum. Kumar olgusu sadece parayla mı ilişkilendirilir? Hayatımız boyunca aldığımız kararlar az ya da çok risk içerir. Bu durumda kumar olgusu paranın dışındaki konularda da hayatımıza dahil midir? Bu soru biraz kumar kavramının sınırlarıyla ilgili. Eğer bazı ayrımlar yapmaya çalışırsak, neye kumar diyoruz, neye kumar demiyoruz, bulmaya çalışırsak bu soruya da dört başı mamur bir yanıt verebiliriz. Birkaç ayrım yapalım. Örneğin iddia, altılı ganyan gibi bahis oyunları vardır. Bunlarda kısıtlı veriyle sonucu tahmin etmeye çalışırsınız. Aynı zamanda kısıtlı bir katılımınız da vardır bu oyunlara. Örneğin iddiada takımları takip edersiniz. Şunlar sakatmış, bunlar sakatmış gibi kısıtlı verileri değerlendirme yeteneğiniz de işin içine girer. Bu kategorinin bir alt kategorisi olarak da poker, blackjack gibi masa oyunlarını sayabiliriz. Bu kendi başına bir kategori olsun. Buna da kısıtlı öngörülebilirlik ve katılım oyunları adını verelim. İkinci bir kategoride milli piyango, çekiliş, tombala gibi olasılıkların tamamen öngörülemez olduğu oyunlardır. Slot oyunlarını da bu kategoriye dahil edebiliriz. Bu oyunlarda cüzi bir ücretle katılım gösterirsiniz oyuna ve havuzda biriken payı kazanmaya çalışırsınız. Şimdi bu iki kategorideki oyunları ele aldığımızda ortak noktaları ortaya çıkaralım. Ortak noktalar ortaya çıkınca zaten kumarın ne olduğunu da az çok anlamış oluruz. Bir kere ortada bir oyun var. İki kategoride de insanlar bir oyun oynuyor. İkincisi sonuca yönelik bir bahis var. Bahisten sonuca yönelik bir önermenin yatırım yoluyla desteklendiğini anlayabiliriz. Örneğin sen milli piyango bileti aldığında bu bilet büyük ikramiyeyi kazanacak önermesiyle o bileti alıyorsun. Kimse kazanmamak için bilet almıyor. Ya da sen rulet oyununda kırmızıya ya da siyaha basarken bu el top siyahın üstünde duracak önermesine oynuyorsun bahsini. Üçüncü olarak bahsin sonucunda sağlayabileceğiniz kazanç ya da kayıp belli. Dördüncü olarak aynı oyuna dahil olan kazanan ve kaybeden taraflar var. Beşinci olarak herkes ortada bir oyun olduğunun bilincinde ve oyunun koşullarını kabul ediyor. Ve son olarak yatırımın katlanması amacı güdülüyor. Dolayısıyla yatırım katlanılabilecek, ölçülebilir bir şey olmak zorunda. Öyleyse kumar, tarafların koşulları kabul ettiği, yatırımı katlama amacı güdülen, sonucun öngörülemez olduğu bahis oyunlarının genel adı olarak görülebilir. Öne sürdüğüm temeller yıkılmadığı sürece senin sorunun cevabı kumar para dışında şeylerle oynanabilir olsa bile sadece risk kavramını göz önünde bulunduran bir tanımdan sakat düşüncelerden başka bir şey doğmaz. Kumar yalnızca belirlediğimiz 5 şartın sağlandığı olguların içinde olduğunuzda hayatınıza dahildir. Peki o zaman şöyle bir soruyla araya girmek istiyorum. Biz şimdi iki farklı arkadaş grubuyuz ve birimiz birimizden daha iyi olduğunu iddia ettik ve bunu kanıtlamak için de halı sahaya gittik. Ve bu kapışmanın sonucunda da kaybeden takım kazanan takımın halı saha parasını ödeyecek ve üzerine de bir tepsi baklava getirecek. Şimdi burada kazanma ve kaybetme durumları da var. Baklavasına halı saha o zaman kumar mıdır? Kumar şartlarını sağlamaz çünkü katlayabilecek bir yatırım öne sürmediniz. Yani şöyle mi oluyor bu örnekte? Senin futbol yeteneklerin oyunun sonucunda baklavaya mı dönüşüyor? Yok da şöyle bir şey oldu. Benim bir dilim baklava alacak param vardı. O paraları kaybettim. Karşı takıma verip ya da bunun karşılığında ne yaptım? İşte onu 5'e katlayarak baklava yemiş oldum. Ben paramı gidip baklavaya çevirdim yani. Zamanımı da gidip paraya çevirebiliyorum ya iş yerinde. Ben de gidip baklavaya çevirdim. Olmaz mıydı? Bu şekilde tabii ki olmaz. Yani burada sizin öne sürdüğünüz koşullar senin hayat şartların, günlük harcama miktarın değildi. Sizin rekabet ettirdiğiniz şeyler futboldaki yetenekleriniz, takım oyununuz falandı ve öne sürdüğünüz şeyler de buna dairdi. Sizin yeteneklerinize dairdi. Bu bir rekabettir. Hayatta bir tek bu tarz örneklerde değil, bütün rekabetlerde bu vardır. Senin dediğini kumar olarak saydığımızda oyun kavramını ortadan kaldırırız.
Rekabete dayalı oyunlar vardır. O zaman olimpiyatlar en büyük kumarhaneye döner senin dediğini kabul edersek. Güzel bir örnekmiş. Yani ben hayatta ya buna girilmez ya bu da tam bir kumar dediğim her şey aslında kumar değil. Buradan onu anlıyorum, doğru mu? Ya kumar çoğu zaman mecaz anlamda kullanılan bir kavramdır. Ya evlenirsin mesela, derler ki işte görücü usulü evlendi, kumar oynuyor. Ya burada bir rastlantısallık olgusu vardır ama yapılan şey kumar değildir. Çünkü ne yapıyor adam? Hayatını yatırıp 3 tane, ne bileyim, 3 meme 4 meme mi bekliyor? Yani kazancın, yatırımın katlanması nerede burada? Yani kumar koşullarını karşılamaz. Anladım. Yani Rus ruleti oynarsam riski olmasına rağmen bir kazancım olmadığı için ben buna kumar diyemem. Ne kadar çok da riski yüksek olsa da. Ya Rus ruletinde şöyle bir durum söz konusu. Bir bahis var. Hayatınız üzerine bir bahis oynuyorsunuz. Ama kumar yok. Nasıl kumar yok? Sizin yatırımınız burada hayatınız. Peki yatırımınızın sonucunda karşı taraf öldü. Siz 2 cana mı sahip olacaksınız? Siz ne kazandınız? Zaten var olan bir şeyi kazanamazsınız. Zaten yaşıyordunuz. Anladım. Peki daha önce bir not almıştım. Burada kısıtlı verilerden yola çıkarak oynanan oyunlardan bahsetmiştik. Onlara bir örnek vermiştik. Ne vardı? Poker mi vardı içerisinde? Kısıtlı öngörülebilirliklere ve katılım oyunlarına örnekler vermiştim. İddia, altılı ganyan, poker, blackjack, bu tarz oyunları birinci kategori olan onun altına sokmuştum. Şimdi ben grafiğe şimdi baktım. İşte orada fincan kulp gözüküyor. Yok omuz baş omuz gözüküyor falan. Ben buradan kestirdim bu yukarı yükselir falan diye. Parayı yatırdım borsaya. Şimdi bu kumar mı? Borsa olabildiğince kumara yaklaşan bir kavram. Aslında borsaya girmekten ziyade borsa oynamak terimini kullanırız, değil mi? Doğru. Yani eğer oynadığımız bir şeyse böyle tanımlayacaksak, borsa kumardan daha kumardır. Çünkü kumarda en azından kaybedeceğiniz miktara ve kazanacağınız miktara hakimsinizdir. Örneğin bir iddia bayine gitmeden önce bültene baktığınızda hangi maça, hangi bahsi oynadığınızda ne kazanabileceğinizi tahmin edebilirsiniz. Ama borsada daha belirsiz bir durum vardır. Olasılıklar daha öngörülemezdir ve spekülasyona açık bir piyasadan bahsediyoruz. Borsada yaptığınız şey hisse senedi alıp bir şirkete ortak olmak değil. Bir şirketin kendi mali değeri ve borsa değeri aynı değildir. Borsa değeri hisse senetlerinin talebine göre belirlenirken mali değeri şirketin yaptığı işe göre belirlenir. Dolayısıyla borsayı kumardan daha da kumar kategorisine sokabilirsiniz. Peki. Sonraki soruma geçiyorum. Kumarbazlar bazı anlarda kazanma olasılıklarının hiç olmadığını sezseler bile oynamaya devam edebilirler. Bu motivasyon nereden geliyor? Niye böyle bir şey yapıyorlar? Bilmekten değil, sezmekten bahsettiğin soruda. Demek ki kumarbaz hiç kazanamayacağını düşünüyor. İçinde umudu azalmış ama yine de bilincindeki kumar dediğimiz olguda gelecek öngörülemezdir. Bu öngörülemezlikte onun küçük bir umudu korumasına vesile olur. Ben kaybetmeyeceğim diyeyim de kazanayım düşüncesi var. Ben kaybedeceğim diyeyim de kazanayım düşüncesiyle mi hareket eder belki? Yani çok değerli bir soru değil. Yani o zaman şu mu? E, ben yazı tura üzerine iddiaya girdim. Hep kaybettim. Ne fark eder ki yani tamam benden yine düzgün bir sonuç alacağımı düşünmüyorum ama yine de parayı atsam zaten yazı veya tura gelme ihtimali %50. O zaman yine devam ediyorum der belki. Yani sen kaybettikçe senin kazanma ihtimalin değişmiyor. Kaybetme ihtimalin de değişmiyor. Her oyun yeni bir oyun. Peki, sonraki soruma geçiyorum. Evet, kumar genellikle şans ile ilişkilendirilen bir olgu. Peki şans nedir? Şans diye bir şey gerçekten var mı? Yine kumardaki gibi olgulara bakmamız lazım. Şans diye bir şeyin olup olmadığını çözebilmek için. Şansla ilişkilendiren olgulara denk düşen ilk aklıma gelen şey düşük olasılıkların gerçekleştirip örneğin milli piyangoda kazanmak çok küçük bir olasılıktır. Ama bunu birisi gerçekleştirir ve bu şans olarak adlandırılır. Ama aynı biçimde milyarda bir görülen bir hastalığa yakalanmak da düşük bir olasılığın gerçekleştirilmesidir. Ama bu sefer de insan şanssız olarak görülür. Demek ki bu kategoride düşük olasılıkların gerçekleştirilmesi kategorisinde sonuç iyi olmak zorunda.
olasılığı düşük olan iyi bir sonuç elde edilmiş olmak zorunda. Ama bu kategoriyi biraz daha genişletebiliriz, bir alt kategori açabiliriz. Bazı düşük olasılıkların gerçekleştiği durumlarda da beceri söz konusudur. Örneğin bir futbol oyuncusunu düşünelim. Topu belli bir yere, atması zor bir yere, belli bir noktadan atmaya çalışıyor. Daha önce buna hiç çalışmamış. 100 denemesinden bir tanesi denk geliyordu, oraya gidiyor. Düşük bir olasılık gerçekleşmiş oldu ve burada tamamen şans olgusu olarak adlandırabileceğimiz durum söz konusu ama bu oyuncu çalışmaya devam etti. Artık o noktadan kaleye, kalenin o noktasına topu atmak için beceri seviyesini yükseltti. Ne oldu bu sefer? Beceri seviyesi yükseldikçe şans seviyesi düşmüş oldu. Karşılıklı olarak birbirlerini etkilediler. Bunu bir kenara koyalım. İkinci olarak karşılaştırma usulü şans durumları vardır. Karşılaştırma usulüne örnek verecek olursam bir uçaktasınız, uçak düştü, herkes öldü, siz kaldınız. Ne oldu? Siz diğerlerine göre şanslı olmuş oldunuz. Aynı sokakta yürüyordunuz, aynı markete gidiyorsunuz. Önünüzde giden 4999. müşteriydi de siz 5000. müşteri oldunuz. Bu yüzden de büyük bir hediye çeki kazandınız. Ne oldu? Siz diğerlerine göre, diğer 4999 kişiye göre şanslı oldunuz. Bu kategoriyi de ayıralım bir kenara. Diğer bir kategori olarak fırsatlarla ilgili durumları öne sürebiliriz ama benim bu durumları çok şans başlığı altında inceleme taraftarı olmadığımı söyleyeyim. Bu durumlardan örneğin birisi iş arıyordur, bulamıyordur. Bir kişi de sürekli iş değiştirecek fırsatlar yakalıyordur. Birisinin sesi çok güzeldir, kimse keşfedemiyordur da İbrahim Tatlıses işte inşaatta şarkı söylerken bir anda keşfedilmiştir vesaire. Bir tane psikoloji deneyi var bununla ilgili. Kendine şanssız diyen ve kendine şanslı diyen insanları topluyorlar bir araya. Ellerine bir gazete veriyorlar. Buradan okuyun ve kendinize uygun işi bulun komutu veriliyor. İlan sayfasında da gayet okunabilir büyük puntolarla yazılmış. Eğer bu ilanı deneyi yapanlara gösterirseniz $250 kazanacaksınız diye bir ilan var. Kendine şanslı diyenler fark edip bu ilanı deneyi yapanlara gösteriyor ama kendine şanssız diyenler bunu göremiyorlar bile. Şöyle bir sonuca varılıyor deney sonucunda. Demek ki kendine şanslı diyen insanlar odaklandıkları hedefin dışındaki ihtimallere de açıklar. Ama kendine şanssız diyen insanlar tek bir hedefe odaklandıkları için çevrelerindeki fırsatları görme ve yakalama konusunda yeterince iyi değiller. Şöyle örnekleyebiliriz bunu. Bir araba almak istiyorsunuz. Alım satım amacıyla alacaksınız. Arabaya o kadar odaklandınız ki aslında çok kelepir fiyata bir motosiklet satılıyordu arabayı almaya gittiğiniz yerde. Onu görmediniz. Halbuki o motosikleti alsaydınız fiyatını görüp 2 katı 3 katı fiyata satabilirdiniz. Dolayısıyla fırsat sadece dünyadaki durumlara değil, bireyin onları yakalama potansiyeline de bağlıdır. Dolayısıyla şans kategorisinin altında ne kadar incelenebilir emin değilim. Bu kategorilerden ortak noktaları çıkarırsak şansın dünyadaki bir durum değil, olgularda incelediğimiz durumlara sonradan eklenen yorumlarda olduğunu görürsünüz. Şans olarak adlandırdığınız olgular aynı zamanda şanssızlık olarak da adlandırabileceğiniz olgulara dönüşebilir. Bu şans yorumu o an için yapılır. Hiçbir olgu yoktur ki kendinden şanslı olsun. Şans olguya sonradan eklenen bir yorum olarak vardır. O zaman bu konuda buna örnek olarak batıl inançları verebilir miyiz? Yani benim şimdi elim kaşınıyor. He. İşte hemen arkasında da ne oldu? İşte maaşımı aldım. Demek ki para gelecek. Bu birkaç defa başıma geldi ve ben buna inandım. Ve bunu bir şans olarak gördüm. Bunu örnek olarak verebilir miyiz? Aynı şekilde kara kedi gördüm, başıma bir şey geldi ve bunu şanssızlık olarak değerlendiriyorum. Yani burada rastlantısallığa yüklenen bir anlam var. Kart seçimi örneğine geri dönersek kart seçerken hiçbir öncülünüz yoktu. Yanlış bir inanç yani temeli olmayan bir inanç oluşturarak bir karara varmaya çalışıyordunuz. Batıl inançlar da böyledir. Hiçbir temelleri yoktur. Sonuç doğru çıksa bile inancın kendisi hala yanlış olmaya devam eder. Çünkü arada zorunlu bir nedensellik icat edemezsiniz. Yani biz buradan aldığımız çıkarımlarla aslında şansın da çok var olmadığı konusuna buna mı karar aldık? Yo buna karar vermedik. Şans diye bir şey var ama bu
gerçek bir olgu ve reel bir şey değil. Bu insan yorumu olarak var. Örneğin doğada ısı vardır ama sıcak ve soğuk aslında yoktur, değil mi? Yani sıcak ve soğuk senin hissettiğine göre dünyayı yorumlama şeklindir. Fenomenal alandaki bir yorumdur sıcak ve soğuk. Objektif bir yorum değildir. Şans da böyledir. Şans da senin dünyayı yorumlarken dünyaya kattığın bir anlamdır. Olayların kendisi şanslı ya da şanssız değildir objektif açıdan. Ama insanlar belli olaylara şansla, belli olayları şanssızlıkla açıklarlar. Gerçekleşen her şey aslında sadece bir rastlantının ortaya çıkmasıdır. Yani ben şimdi piyango bileti aldım. Çıktı. Hadi buna dedik rastlantı dedik de. Bana 5 kere çıktı diyelim. Şimdi bu hala mı bir rastlantı? Buna şans diyemez mi? Şans diyebilirsiniz ama aynı biçimde şanssızlık diyebileceğiniz biçimde de yorumlayacağınız örnekler çıkabilir. Burada aslında tartıştığımız şey sanırım birisine şanslı deyip diyemeyeceğimiz, değil mi? Bunu mu sormaya çalıştın? Evet, bir noktada o ve şanslı diyebileceğimizle beraber şanssız diyebilme durumumuz. Çünkü mesela ben gidiyorum diyelim, aynı zamanda bir teknolojik mağazadan bir ürün alıyorum. Alıyor garantiye yolluyorum. Değiştiriyorlar, bir daha garantiye yolluyorum. Bir daha değiştiriyorlar, garantiye yolluyorum. Başkasına geliyor, hiçbir derdi yok, kullanıyor. O da aynı yerden almış. Şimdi ben şanssız mıyım? Yoksa firma mı sorumsuz bilmiyorum ama bu başıma geliyor ve benim vaktimden yiyor. Bir noktada da şanssızlık. Şöyle düşünün, şans bir nitelik değildir. Şanslı diye bir niteliği yoktur. Nitelik olarak yüklenmez insan. Ya da bir karakter özelliği değildir şanslı olmak. Dolayısıyla insanın kendinde bulunan bir özellik olarak şanslı olmayı sayamayız. Şanslı ya da şanssız yine bir yorum olarak insana eklenir. Duruma özgü bir yorumdur ve anlıktır üstelik. Örneğin mağazaya gittin, alet bozuk çıktı. Sonra aleti tamir ettirmeye götürürken mağazaya giren 5 bininci müşteri oldun, büyük hediye çeki kazandın. Şimdi senin şanssızlık olarak birinci durumda gördüğün şey bir anda şansa dönüştü, değil mi? Yani sen orada kendini şanssız diyordun. Şimdi meğer benim şanssızlık saydıklarım ne biçim şanslarmış diye kendini düzeltiyorsun. Yani bir yorum idi şans zaten ve bir yorum olarak yine değişebilir seviyede kaldı. Üstelik şanslı olmak eğer bir özellik, bir nitelikse senin başına şanssız durumların gelmemesi beklenir. Örneğin ben bu tür oyunlarda şanslıyım diyen birinin madem senin bu bir niteliğin, bir özelliğin bu oyunda hiç kaybetmemeni beklerim. Ama sen de herkes gibi bazen kazanıp bazen kazanamıyorsun. Yani rastlantısal olgular vardır. İnsan bunlara şanslı ya da şanssız diye yorumda bulunur. Şans yorumda var olan bir şeydir, gerçeklikte değil diye bağlayabiliriz. Yani sevgili dinleyenler, benim buradan anladığım galiba şanslı sadece bir köpek ismiymiş. Son olarak ahlak ve kumar alakalı şeyler mi? Birbirleriyle ilişkilendirilebilirler mi? Kumarbazlık ahlaksızlık mıdır? İnsan ediminin olduğu yerde ahlaki yargılama var olacaktır. Dolayısıyla bu soruyu böyle değil, çaycılık ahlaksızlık mıdır diye de sorabilirdiniz. Aynı biçimde onu da aynı biçimde değerlendirebilirdik. Şöyle diyebilirim, Aristoteles sırf para kazanmak ve gelir arttırmak için kullanılan zenginliğin doğaya aykırı olduğunu söyler. Zenginliğin bu şekilde doğaya aykırı kullanımı da insanı mutlu kılmadığı ve mutluluğu arttırmadığı için iyi yaşamın temellerinden biri değildir. Dolayısıyla Aristoteles kumarbazlığı ahlaksız olarak görürdü. Ben şöyle bakıyorum, olgunun kendisi iyi ya da kötü olamaz. Kumar sonuçta oyun biçimlerinden biridir ve sizin onu nasıl uyguladığınıza göre iyi ya da kötü olacaktır. Sadece eğlenmek için kumar oynuyorsunuzdur ve bunun çevrenize ve size bir zararı yoktur. Kumar o zaman nötr durumda kalır. Ama bir bağımlılık oluşturmuşsunuzdur. Çevrenizden borç alıp ödememeye başlamışsınızdır. Para bulmak için hırsızlık yapmaya başlamışsınızdır. Sizin kumar oynamanız kötüdür. Dolayısıyla iyiliği kötülüğü kumarda değil, edimi gerçekleştiren bireyin nasıl gerçekleştirdiğinde aramak gerekir. Sevgili dinleyenler, Her Şeyin Felsefesi programında bu bölümümüz kumardı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abonelik ve beğeni de fena olmaz. Bu sefer tutturuyoruz. Bak tam şu noktasına basıyorsun. Yine yattık. Ama bir gün kazanacağım.